Nadi koro asakhe gobang mat tongo hingkai jeng kobono balting tui hingkai misi abobai huwanang hingkai se bwthai kwchwng kwsum khlai ongka abose kosom kwchwng tei khlai manya tofano o sakani je bwthai kuphur tei ongko ha nangchak rok no swkam ta tabuk chwng. Ani irok bo to tak sakliya phung ai makha kedeng ba irok tak man sai to ka okay. Hello everyone, welcome back to my channel. Okay, tini tabo koita baji tong, sarata baji tong hangkai tini khang pasaman late ini thangka. Okay, niat ko mom follow reka hangkai yakung rak sai, hangkai dam muk trilik hangkai thui muk trikai thangka hangkai basaman late ini thangka. Sarata baji hangkai to kampai drum kha ani hangkai mai hangkai to nene songkha. Hangkai ya an irok phresak abo hangkai asol hangkai je yang kompan ka hangkai yang je kislang tomon abo hangkai paika hangkai ta je yang side ngajat abo sorry suja sai sak ja kho hangkai abo hamba ujun sai man ja kho go suya thang hangkai tai muksa pesa rok ta hangkai han nai khlai no hangkai phungo sinaro mongpor pai phene ro botong kha ke baksa bazar ro botalang kha hangkai tei busuk botong kho abo angnang no aste aste phuna ana hangkai no joti pai musuk to hangkai dai pai ding jang hangkai no malukra abo tama bhuna wa tem tini khalam pai thangna no kun guarantee kre hingka abo dai tibu no sto ngi thangwa aben bai hingkai bekabang pai ka dap kom hnai hingkai nong na abo su botong kho abo phuna na hingkai no ani beji no joya kari nai sini arata bok mompor pai phipinai to plong anga kusuk to bobong kha kupi jakni obuska bebak kera aba kera sai yang tot pai ma kotor campur nokor bazar ta Friday ang nong no tawo mompol tei phun an hingkai yang charta tomon hingkai abo hingkai to kotor size tai si nong no je customer mon bo talang nai ma kotor charta hingkai tei chicken rok bo talangan hingkai kono koro je no aso ursak no mon abo hingkai 1 kg rok kg kasan laijak abo hai rok chung oro beba no sai asuri ton pa hingkai yang khaksa hingkai je kasa kaplak kanang rong no hingkai sung abo no bakha iton kha hingkai sam chung khai bo sakha je talang nai bo talang khata mane phari bo man na dam kom khai nei hingkai yang papa hangkai sini customer na angko helebui moko zaro nai tongo hangkai je pai phene ni sang akhai han kaisa ro kaini ro khan helebui sang sari ro hor hangkai no bu phaidi bai phaidi hangkai bai butalang di jai bu mathanga no hangkai jung te kg 50 taka khai phalo onek dam kom ni bui phai pe sukha hangkai nong nang tai bu phuna ni sini aro tai bu suk butong khon kai ko bangkai nen an nen papa song thumon ruma hangkai ako jaka bu sung bebak daima ton pai kha hangkai phunu an phatha to sung tong liya khoksa ana nei ke suki tola dai maton paikha hangkai koro bebak pichari maton paikha hangkai fan obore maton nangka ko hake khola khai tor khang kai se bok thanda ngai tong ungja kha belai ka saka khai rung ton kha hangkai tungphlai nosto abini bai ke sung nok singa to bi phai kha ko rong nang hangkai ko jaka ni hangkai 4-5 ta suk phalsa kha kotor ba hangkai koyang khai te kaisa ko bong khai koro to duita juki tong kha ba juki duita ha butola da sak pai nei ke koro butong kotor thaisa no 2 kg 3 kg ab hai rong ka 3 kg para rok ab hai tong nangkai 4 kg ka nai to kre to tong na kaisa kaisu hangkai nong no aktai bu phun an tong khon hangkai ko bo hangkai
sini negara ganti bising apa korabo jeng korani mandi rongno yang sakan rei geseng kororungu tampeka nego je kotor ka seng beba nok singo tapeka yang ganti dong kita ang thuman digi ang extra room dong nai ajaka ngiti nene song thuman room bu ton ka ngai ko jugi tala korabo rung cha seng mai rung rotong mo jugi tala bu seng daima tampeka thanda khlai ngai yang no bar rau bu sip ka thanda ngai tong ang ka abini pai seng koro beba rung ton ka ngai no bayam sung ka dakti 5 ti bri gudas para ke no fai ka ke buru mom phol khai ni seng ti ke sin bu muk sa ana ke tawa papa sui tong ko ke si ka kha ni ngai obo sin customer na rohran nai man ke bu ngai te sai tong khang ke seng to agini pa ko pathar pali ba shulia ka ko haiting ba se susi au ekdam easy zero rate ঠিক হে ko kuno as kom ko sa besi ko sa tik ko tong ke papa ana pharangai tong ang no kri phung kai ning ma khai bo ko sui pharani na an phung tong ka ekdam easy kai battery kur ing tham battery bo pai rekhang kai korok bangma sei thaka khorok sa ka 700 taka ni pai tong ngai ko kan da awsuk sa ikere ka chang num ka kai abung ka an chei bang ka sin lokan tani on bu payan lai to bu su rong bu ra na ka ta bu sui to bin ni ba ai khai abul mo yang sa nai bu sai tong kho ekdom kuting ke ba je sa nai ro sai aram nak chak pa ye sai srem kuting ke ba jan hai ni sa bé đâm daily 3-4-5 số các khana itak sak ja mimang hum khai sham time kre ko barabar rak thumon ka te mai mi rak samong khai ko te ta khan tuk ta kap khai mang hum khai I dok tan somai kre soi tong khai ta bo I dok tai ra sar kra na srap se itai khai silong ba tin sok phaya na khai bon bona singte khai khana bon do ko abini ba bo phaya nai to kan ta bo I dok tai da kala na khai tai sob jane sinar phai na khai no ani ko video kereng tong di pai ja sok jara ga ting khang ta bo I tai ra sre kan ang ta bu thati kan da asoi to gete thai sa ta khang khai pai kha asol pura pai kha bin pore khai bo thai sri phran na na khai ang ta I tai ra kan et pore no pai thai da khan na khai man sri phran bu khai tui sa mom phol tran na chini aro ne kai su tra ngan cha de ha ne kai su sa ma ko wa tui bo no kha sum sai to ko bu khai mo ko ba chin ra par bisin tong mun jaka ko ba phang bai ơi con bu phang bai sing khai ti phe ke te chin to thika pai ano da krai ơi da thia na dạ nút đi ủa bu malam phải chưa thì chỉ là khát tay bữa tức phải tiền bữa phải lia thì sao masa dia mah kamu kok kayak sup dong kon wow at bữa thay đã ngon rồi bữa thay tí sao nhưng bữa mắc hay sữa có bữa horse nai menita kai bong no hot kha kase kai us kam hot kha tai bo hot dan uro ko ro kha je ka sa size kaisa ta ko da sing kai ton ke ko ro kha sa ham kha sa ga yang bibi phai sa na bek chak khai kara bibi ni ka ma thuk te ha ko bisu ma re ha ko bek te tin so cái được hàm sắc tê sao mua sắt mẹ là xong là có tọt này sôi sắt tê cả này to wow này thọc mà nè bay khô tay bay xa wow tay to mà sao thì lắc cả là chị cha ơi tí chắc phải sao khó tay bay xa cháu hả Tesip masa rebo, yang babu pai pai di, cai bermatang na, pontos teka.
phai di anglong no tai kai saman di funa na hangkai na kumur sini koro bailing ton sa hangkai kumur hangkai kham ka ekdom boslo na hangkai ruisa da skit hawa kun fan kai mai kutung kai kuba hai boslo ngan nang busli jikun angnai busli kara ang hangkai ekdom ke khang hangkai abon hangkai mangka shukru bui mangka sakhi rok sakha ko onek kothong hangkai boslo hangkai ruisa di ekdom kothok sa di helmet hot kan helmet cung mình helmet hot kan phải tuồng cung ô quả âm thằng gì quả mình tay cái xe được tôi sắp tên xe được 내일 타는 거고. thằng nào quả phải 허리 굽힐 거. hả mía complete khai tự 그냥 벌빼켜. ừ 자, 나 미친 사람은 là mắc quá 무슨 금방 못 비야 소문 가서 스톱을 아방 찍고 가다 보면 미친. helmet thuộc khai sự giật tệ tận hả tini hingkai sinara customer se nanglai tongse phung aidrum simin phaisuka phaiani phaisukan hingkai kubun ka last bung ka mandai phalan bai last bung customer tini sini bai ka ndubin mai rok sa pai ai tabuk khai ungko rabar rani bai kher sok khaisa ungka tini ekdom sinaro mong phol painai kurungi stong siap bai mai rok san le ngi thang kang ka tabuk khai sakta baji tongam kata sih semai rok sa pai ungka yang anu klo nong lu mang khana aro bai kha kai aro tabuk mulai ro dunia rok saksan kha yang mama kai hata ni tono khai rabar rani ke sal sak tong to phana tabo ururan me riti sapai khaise mom phol jenong phumon abono baksa tui seng bai mar kanai jat ngo mama song nokla se gari dok ton ka chung aro gari dan ba ai kai mar nai jat ke khnap to bazar bar kai bazar kalang pharian ta abin bai khai tawo double ran nai to ka abin pore nau bai te rabar rok riti sai pai kha ka ani kolo bai an ke so pai ka tini khna bon bai kha tabo kha de ka sakam sida ki sau kha sang mom phul ka ni ba oi tabo nong khai rok la kra na ge baba khai tu thang kha nong khai rok la srai ka nong khai ti oi ma khor nai jat nok lama sai ani no gari rok tu bai phai man ja ka ba boi ni nok la rok boi ni lama rok mang se ma ka rang gai tabo nong khai dai lang kerenta hangkai lamun bai sitram bai mar ke bikha khunjini bukurai totrani bukurai pura jonai kha nei khlau truman ke koran te je khlu abo tori thang kha kha ba skoi ri kha one time rok spai ma kan chen bazar thang kan kai okay no bising to no ga yang pen cha rok sa pen khrei ma tamin ja ka kai tum phra din bai ga mom phlok dakra na ga chung tapu bunyi kerasa matang aja. Nah dia kesek kotor thai sa seder kg 2 kg 3 kg rokanai tonga hingga koro danang nai jat aste pura kubai keseng khaiban kha hingga je ako dukan ro phalai hingga brong ni tai kesem keseng khai nungmon hingga abo hingga brok thau da ma bujane kaisa spray sa ro to abo ako abin bai keseng nai thau ung tang keseng ka ka kebo je brong ni saka kupur hai ngi tongnai abo bes abo saka ka hingga te haruk saka khata abin bai asuk kesem khai ungjang ni tong khasini aro hingga to poriskar hon pebak hingga je bazar phalai rong ka te sa bothai ro nai thorun ni ba oi customer rong na khatung run ni ba oi brok khai te khayo hingga tabang koro dai talangan khata Saimalia busuk size ro bo papare tlang akai kesek size ni tabok kori tongo wow Ôi, đừng hỏi kẹt đấy. bibi song dut rok tui pheka bro ber khaisa kai
orang kaya lo seperti lo tinggal ka mới play foto bukan tem mama to kalau mới play do to orang kaya sama to nah halam sung jak jak sam sung jak jak dodik jak deng deng suka masak oh ya kami mak lu baik kami phai to Gaji, puas hidup ladan nah. bibi song phai cha Coba juga. okay pa từ kusuk đi kusuk lại kan thôi chắc tiền thì vừa ta bukai pura no brok kuthumeni ta bukai mom polok here bisa sranai tongo ga bibi song kai dress change khan thang pai te waisa ose sakai ka kasre ro dress klar ta ga ta bukai bisa kai sa sukti tong kha ga tiari bujai tong kha ke yang te thai sarai tong ami parisa bibi ni besasa kebeng ke maklo ke yang kumui ke kebeng ke serai ke su ka basai tong selasa ke yang bibi asok sak brok phai chakti ni ke school rok bo bondo ni thangkai ang bo tabo sanjo jorang ngai tong ke brok je mu thung pai tu mana songan ba ai ready khalai tong ke a go a dc a tu phai ro local a tang ke abnang tabo ke basa khalai re ne ke abin pore asta sung tinni ne butung tu mui sangani ron ke share khlaiana ke a hangkai te sung ba da sim se khlai tona nai kun song jati ni ke phung ai rok song sai mana ke ne budugan than ba ekdom tara khorang tong ke anggo dakti mai mi song ani ni yang ekdom ka khai tong ke yang ani busai hingkai sakumra here beri tango angkai dok bahan bai song ani ni angkai yang buslei angkai yang sai rari tono ko jaka angkai gebo kesa phrane hingke bising ni de ko klina khui jakangkai ekdom phanslu thogo ne aske thogo ke tisin sorin ba onek help nga khai oro ang chicken songan ready khlai be ka sakumra bai songani bai ge yang go thaba bo jaga jakuni bai ar hontoni bai ka box hai angkai muija bo pai chu jaka muija kaisa songai rek